Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø tiqnǿng vdùng angwà nár 34 lvbán vl yv́ng kèní pungwà lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray svng mòngkà tiqciq, Isaya mòngkà 6 tut 1 ciq kèní 8 ciq, mòngkà níciq 1 Korintu 15 tut 1 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán Gvray svng mòngkà taqkèní dvshatshìlv́m kà vgō nø Vkàngpè Yesu mèpvng cv́n lúnlv́m dvpvt nøngmaqí pàrì svng guraqe ma. Dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq í dv́ngte shvngbe svng cē là ngò nø Vkàngpè Yesu mèpvng zv̀n we dang Luka dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 1 ciq kèní 11 ciq vdùng taq nøngmaqí tá lúnshìe. Nazaret mvrìngò mvbø̀n nvng nø laqni màbúng we íe. Kagǿ svng gø ang mèpvng mvzv̀n lùng svng èyv̀ng lú ngò dvgvp dárà í nø ang kaq mvsháò we svng yv́ng lúnshìe. Ngà mvme vkwì lú nò we kà vgō í nø Piter nø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø mvngú nø bv̀nlì walv́m go vdue. Inìgø yalòng mvbø̀n nø Vkàngpè Yesuí jø̀ngjǿng ni sháò nø ang Vkàngpèò sasvna bv̀nlì taqø Piterí cv́n dvdø ngò dang íe. Vrá nø sasvna bv̀nlì dvtut wàò we í rvt Vkàngpè Yesuò mòngkàrì Piter svng chàng nøt lúm màdvzá rò pwálv́m wani Vkàngpè Yesuí dalv́m bv̀nlì rì dvtvn lú ngà kvt wa nøt língshìlv́m bungá mì. Nøngmaq dvhø̀ taq gø dvzv́ng zùngrì, mòngkà mvngū zùngrì, bv̀nlì dvtit tvlē mvngú dvzv́ng zùngrì lúm vsvngrì vl padø mvlúm we mvdi we vsvngrì gø v̄le. Inìgø shvla lùng vjú zí lún dang svng dǿmshá yv́ng lún bǿò kvt shø̀rshú shvnvprì, shø̀rshú vgōrì wáshì we íe. Nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì vdèí wá vdu we tvmù bv̀nlì rì svng láng mvrá shǿn mvyǿ we taq dø̀ngku nvng cing we ni vrv̀mò tvmù bv̀nlì rì svng cē làng we wá mvrá. Vrá nø Gvray svngò sasvna bv̀nlì dvpvt angde tiqgóng cipshì sórí mvcvtshì we gø wá mvrá. Té vtvng we dvjà dang kèní lè dvzaqshì ràe. Angdèò chø̀m tvmù bv̀nlì rì taqø vnǿn we bv̀nlì rì svng mv́ng gùn dvtøp nø dvzaqshì ràe. Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng cv́n lúnlv́m dvpvt angdèò í dǿmshì we nøt, vzing we nøt, shøtshú dvng lúncè v́r mvyǿ we nøt, shvraqshì nø mvkvmshì we nøt rì svng guràe. Nøngmaqí pà gø mvdǿm mvsháì rvtø̀ taq dølòng rvnaq we rvtø̀ rì gø v́l vdue. Dvzv́r Piter gø paqzí mvkǿm mvdøp màvl, ngà vkwì vsvng ǿngàe wa shaqcv̀m nøtní vtoshì yà ngì. Inìgø Vkàngpè Yesuí goa tnà dvgvp dvbù shvwéshì nøtní vtv́nshìe. Vkàngpè Yesuí a lò we taq akvt kèní kukaq nø nàí ngá vkwì èlú nò padø vsvng vkwì lúnlv́m í lúnge a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tá lú nì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng dvdvm taq sórí vbì mvtú taqkèní dvshap mvyǿ we taq tiq dvzv́rrì nø Vkàngpèí goò dø tiqdvchá tiq lvpat Vkàngpè Yesu mèpvng zv̀n nø Gvray bv̀nlì taq dvzaqshì yà ngì padø nøngmaq kaq svng gø dvzaqshì lúnlv́m tvleshì lúnlv́m dèká mìe. Vní taq Vkàngpè Yesuò døngman we dvrá mòngkà svng shvngø̀mré kèní shvngøt dvtú dø tiqdvchá shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbeí cv́n dvgøm nø shvkse wáshì lúnlv́m shvdǿme. Vshø̀m taq dèni nøngmaq lvpat taq shvrabíng koqkv́m pè nø Vkàngpè Yesu shvngø̀mréò vgō pè íe wa nø vlǿmshì sórí kv́mlv́m vlǿmshì lúnlv́m dvpvt gø shèdǿ mìe. Lv̀ngdø̀m vbì taq nøngmaqò angcǿ angcèrì Gvray svng móngdàn Gvray bv̀nlì dvpvt tiq lvpat vpnúngshì vsvng shvrúngshú fada, sista, brada, mòngkà shøshú shvra shvramaqrì dvzømshúrì luqtv̀mlv́m móngdàn vháng vlúnlv́m dvpvt gø vjú røt tvleshì lúnlv́m shèdǿ mìe, dèká mìe. Yadang svng dvda mì taq sórí yalvbán Gvray svng mòngkà taqkèní nònggùn lushaqì wvng dvshat sórí vrashì nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà.